E nomber e ta bisa caba trabou tin voluntario mester y e lo pasa e luna aki tambe. Bon dia, con bai? Bon dia, bon dia. Mi nomber ta Jenaita, mi ta coordinadora e aña aki di Aruba Doet. Nice, nice. Conta nos con a bai, con ta bayendo, e preparacionnan, mi sa cu ta hopi trabou y si mester di voluntario ainda. No, Aruba Doet, hopi hende conoce Aruba Doet cabi, e aña aki ta 14 aña di Aruba Doet. I ke bunita di esei ta mustra e unidat di e pueblo ku ta keda bin huntu pa pa gewoon tur hende, pa ful pueblo di Aruba. I nos falta hende ainda, pasobra nos tin yen diferente proyekto, mi ta kere na awo nos falta algun por ta 450 hende ainda. Ta zona manera hopi, pero ta kada proyekto mester un tim di sinku, dos, tres hende i asina nos por sera nos meta masha bunita mes. Korekto. Nice. Dus e i e preparashonnan kon a bai? Kuanto proyekto boso tin total? Si bo tin e numero ei tambe. Sí, nos tin ongeveer 130 proyekto e aña aki. Sí. Wow, ok. Nos a tin un serious struggle pa nan bisa ku preparashon pasobra e dianan promé ta dia di asosiashon, ta So tin hende manera, ay vakantie, ku mi ta komprondé, tin bia bo e dianan ta un tiki mas duru pa sierto hende. Pero sierto lugarnan a tuma esei komo un strength tambe pa tuma haña e extra dia pa prepará pa drecha nan fundashon, drecha nan skol. So mi ta sumamente kontento ku esei. Kiko ta Aruba Doet? Por ta tin hende ku no sa. Bo imaginá bo? Tin hende ainda ku no sa kiko ta Aruba Doet. Sí, ta shocking. E por pasa manera un pa minuut, komo ke bo no sa kiko ta Aruba Doet? Pero tin hende ku no sa. Konta nos kiko ta Aruba Doet pa hendenan ku. Aruba Doet ta un evenemento cu ta tuma lugar dos dia cada aña y e ta eigenlijk e evenemento mas grandi di boluntario riba Aruba. Y kico e meta ta? Ta eigenlijk pa e organisacionnan aki cu no tin ayudo full e aña pa haya hende. Pasobra manera un centro di bario no ta un persona cu ta haya un salario grandi cu ta haci, ta hende cu ta haci di nan corazon. Y un centro di bario, tin biaha school, pasa dia, tremer dia, par di hende wordo, nan tin wordo yuda, pero no basta. So pesey nos ta bisa, duna un man na bo ruman. Duna un man na bo pueblo y por ta bo ta cera amistadnan, bo ta, bo ta network un tiki, por ta bo ta hopi bon den social media y net un fundacion no ta bon den social media, cu be like, Perfect training tambe pa bo. So ta echt un momento pa bin hunto como pueblo pa yuda nos fundacionnan zorg cu nan keda, ja, keda existi y zorg cu e e ta keda bay den futuro pa tur hende y tur hende por enjoy enjoy di dje. Ami ke inscribi, con mi por yuda? Well, e aña aki no. Pa esnan cu conoce Aruba Doet, normalmente bo por bay riba arubadoet dot com y eynan bo por gewoon inscribi. Tin diferente proyecto y bo por check kico ta pas pa bo, ki districto. Pero e aña aki, nan bin ku algo nobo. E aña aki bo por bai riba Aruba Smart Maps, riba e app. Tin un app? Tin un app. Ok. So e aña aki nos ta partner up ku Aruba Smart Maps. I pa esnan ku no konosé Aruba Smart Maps, ta un app di Aruba ku tin diferente evenemento, lugánan, e ta duna hopi tips and trips, pero bo por usa el online i offline. So sin internet, unda ku bo ta, ainda bo por habi el manera nada un pasa. Ok, awesome. I e bunitesa ta bou di e parti di events, e momento ku bo habié ta bisa Aruba Doet Projects. So bo por kies e proyekto ku ta mas serka di bo kas tambe. So bo no Of den área ku bo lo ke dediká na dje. Eksaktamente. So bo no mester bai pensa muchu duru manera, ai no, pero esei ta muchu leu, esei ta muchu leu. Bo por wak habri Aruba Smart Maps i bo wak eksaktamente kiko ta serka di bo kas. Ok. Sí, mi ta riba e website awor aki, anto bo klik riba volunteers, bo ta haya e pagina. Tambe bo ta wak di biaha cuanto hende ainda falta. Dus esey tambe mi ta haya hopi nice, pasobra riba por, por ehempel, si tin algun, mane tres cu ta interesa bo, automaticamente mi ta pensa cu bo lo bay pa esun cu kisas tin menos hende, pa bo tin Bo sa, pa bo duna un man extra aya bandanan. Bo lo por sign up pa mane dos of tres otro kono? Sí, por sign up. Just wak e tempo, e temponan E bon. tempo, Horario, sí. ok. Sí, e horarionan, I pasobra e bo dia, e kisas. dia. I pensa tambe ora bo ta bai sign up pa mas ku un proyekto, pasobra ta posibel. Tin proyektonan ku ta manera mas kos leuk, manera por ehèmpel bo por bai yuda hende grandi, so e no ta algo, bo mester arbeidsintensief, ku bo mester ègt hasi hopi trabou den solo. Sí. Pero otro proyectonan si ta un tiki mas den solo. Ami ta, especialmente pa esnan cu ta gusta ta pafó cu nan matanan, this is perfect, gewoon yega, corta mata, si bo a corta tur e matanan den bo cura, bin corta mata na otro hende su cura. Ja. Y e bunita di esey ta. ta, ta tin hopi opcion. Djis wak cuanto y wak ki bo por tambe. No pa haci algo den mainta cerca e un despues den anochi bo ta manera ay nan mi ta mucho cansa. Pasobra nan ta echt nan sta conta riba tur e boluntarionan. Esaki tambe ta un oportunidad perfecto mi ta pensa pa e companianan cu ke haci team building. Bo sa bo por duna bek despues bay un lunch of algo asina. E ta un cos cu mi a yegi haci tambe cu un lugar cu mi a yegi traha cerca dje tambe nos a bay e Donkey Sanctuary. Oh, yes. Masha leuk mes, den Masha tur e leuk mes. donkeynan. I tot tin un aña ku mi bai Animal Shelter tambe, tot ta super leuk. Bo sa huntu ku e animalnan. Sí. Pero ta gewoon, mi no sa, e ta different vibe ora bo ta duna bek. Bo ta, bo ta sinti bo na final Na dia kas, mihon. bo ta sinti bo na kas. Sí. Sí, pero bo ta sinti bo mihon tambe pasobra bo ta du-, bo ta hasiendo algo no solamente pa laga bo sinti bon of pa e lugar, pero pa Aruba tambe. Sí, Pasobra hopi di exactamente. e Lugarnan ta lugarnan mane ku hopi hende ta usa of bo sa. Dus si esei mi ta haña gewoon interesante. Vooral e app algo super nobo ku e ta available offline tambe. Ku e mele? Aruba Smart Maps. Aruba Smart Maps. Ok. Mi ta bezig ta scroll tambe den tur e e proyectonan ku tin. Mane ku Shara a menshoná bo tin e Donkey Sanctuary, bo tin diferente skolnan. Bo tin tambe organisashon, por ehèmpel, Kurason di Savaneta, Un Dia Ku Nos Grandinan. Bo sa, dus ku no ta simplemente tin te maken ku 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 Pinta, fèrf. Pinta, fèrf, pero tin otro otro proyektonan tambe ku ta interactive ku ku mane nos grandinan, etcetera. Dus sigur ta proyektonan hopi hopi bunita. I hopi variá. Korekto, i hopi variá tambe. Dus hopi nice di mira tambe. Dus e number ku ta ariba ta e kantidat di hende ku falta. Anto e number abou ta e kantidat di hende ku mester pa e proyekto einan. Aha, Korekto. exactamente. Of Por no, e number ehempel, ariba ta esun ku tin awor aki, kuater hende i falta seis mas awor. Exactamente, si. si. Por ehempel, mi ta wak tambe ku tin diferente kosnan di sport. Mi ta wak, por ehempel, nan kier renova Estrella su building and field i esaki ta rekeri 40 hende, awor aki nan ta na 21. Dus si abo, bo sa si esei ta bo team of bo yu ta bai e e sport ei i mi ta wak tin diferente otro um kinan esun di Unistars tambe ta un ku ta Sí, buska tambe. e ku ta buskando um pa repair asina kuater gol di nan i instalá back stop nets tambe. Cual ta hopi nice. Bo sa si si abo mayor bo tin un yu cu ta den futbol mi ta haya e ta leuk si no solamente abo sino kisas bo yu tambe si e si e tin edad pa pa yuda pa boso bay duna bek pa asina mehora sport di Aruba tambe. Awo si tin un persona cu tin un proyecto den mente por aplica ainda pa crea e proyecto aki? Lastimamente cu no, Ok. no ta posibel mas. Ok. Pasobra nos ta traha hunto, paso ami mester traha na sede Aruba cu ta cu ta eigenlijk leading riba e proyecto di Aruba Doet. Correcto. Pero nos ta traha tambe cu Oranje Fonds y nan ta esunnan cu ta asina generoso pa duna nos e placa Ok. pa nos pasa esaki. Pasobra nos no ta haciendo riba Aruba so, nos ta haciendo riba Aruba, Sint Bonaire, Maarten Corsou, tambe. aha, Sint Maarten, Saba y Statia. Tur e islanan Tur e di islanan riba Caribe e Hulandes. riba e mesun dia tambe. Nice, nice, So it's nice. really unity riba with the six islands on that one day. Super. Hopi bon mes, weet wa, hopi lugar tin, dus bo ta ke, bo ta keda buska, bo buska. Corre, bo, bo ta pera den dje. Sí, sí. Bo ta keda scrolling awor y ta wak tur e proyectonan. Hopi P'esei e mes. filters ta hopi bon pa Sí. wak kiko ta pasa. Mi bisa, ok, kuantor ami por bai, unda mi por bai, kon Yes. leu bai, and then bo ta dal e filters y bo ta wak kiko ta Y esaki ta otro siman dje sinku, djabièrnè dje sinku y djasabra dje seis. Exactamente. Nice. Nice, nice, nice. Kere Sí. algo, oh sorry, mi ta kere algo ku ta hopi bunita tambe pa paso a menciona much e muchanan. Tin projects ku ta kid friendly tambe. So por bin ku bo yunan tambe y ora bo ta kies nan ta bisa den e proyecto desde ki edad tambe. Toevallig aña pasa m'a crea un proyecto, anto mi a do mee cu esaki, anto nos ta focus, e proyecto ta yama Glow and Growth. Ah, yes, I Anto remember. nos tabata sí. focus ariba e teenage boys and girls entre edad di diesdos pa diesshete aña. Sí. Sí, mi ta Dus- corda, ta hopi bunita. Ma Sí, gusta que mucha na thank you. sinta na mesa. Correcto. So I try to like, especially afterwards, bai dori tur pa trás, no aki tur hende caso, Nice. hasi paso mi no por parti mi mes, mi tin shin Of cuarenta. course. No, no, no. So mi ta purba di walk back and be like, oh, so ora mi ta hende ta menciona e proyectonan, so mi like, oh yes, I remember, Sí, I saw the sí, picture. Entonces, sí, haya sí. hopi like ku tur e speeches nan haya ta Correcto, comedy, tata un carro, diferente. eh, tata un dia di um, un carrusel, dus tata tin, nos tata tin tres um, speakers, main speakers, Y aki nan muchanan por a siña entre personal branding, nan por a siña fashion and image presentation, importancia di presenta bo mes pa por bay school of pa personal grooming. Y nos tata tin tambe esun di Makeup tambe ta? Tata tin un di makeup, esey tata den personal grooming. Y tata tin un otro cu tata siña bo identity. Dus conoce ken bo ta, anto asina ey tambe bo por drenta den e mercado laboral di mane, ok, mi gusta haci esaki of mi tin interes na esaki, con mi por haci esaki? Dus esey ta mane un e tres main topics nan di full e dia. Ah, hopi bunita. Si. Hopi bunita mes. Y mi ta kere esey ta un bon ehempel di tur e diferente soorten di proyectonan cu tin riba Aruba Doet. Y no ta djis, manera nos a bisa, no ta djis verf of cosnan laboral, pero ta echt un ta hopi grandi. Un cu mi mes ta gusta, masha bunita mes, ta esun di Funari tambe, cu nan ta bay cu nan pacientenan, nan ta bay cu hende, nan ta bay lama cu nan. So nan djis mester di ayudansa pa nan bay den lama, sali nan for nan, duna nan algo di come. So con nan asina laña masha bunita mes. Ora bo caba bo ta sinti hopi bon mes. Bo ta sinti cu bo a yuda, cu bo a haci algo. Bo a haci algo bunita pa un otro. Mi ta laga bo invita tur hende pa asina inscribi ainda tin hopi luga, hopi voluntario tin mester ainda y mi ta sigur tin hopi di bosnan cu lo ta mas cu willing pa por yuda ora invitando tur hende pa esaki. Mi ta invita full pueblo di Aruba pa bay riba arubadoet.com of download Aruba Smart Maps y wak tur e proyectonan cu nos tin na Aruba y wak si bo por unda bo por duna un man na bo ruman pa un dia cu bo por haci bon y pasa bon. So, bosonan bay online, check it out. Si tin problema cu app of algo asina, nos ta riba Facebook, nos ta riba Instagram, nos ta contesta tur e mensahenan. Riba WhatsApp tambe, riba nos website nos tin number di WhatsApp, ta 5678119. So, manda nos mensahe, whatever you're struggling with, just come on.